Byenveni dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, dan topik konversasyon ozordi, nou pou koz lo vaksen pour bann dimoun ki annan 60 an e plis, e bann madanm ansent, aprezan zot kapab pran sa vaksen, e osi ou ki pe donn tete baba, ti annan sa lensertitid, parey nou dir, si ou kapab pran sa vaksen ou non. E wi, aprezan ou kapab pran sa vaksen. Plis detay ozordi dan topik konversasyon, se Madanm Kathleen Cecile ki zwenn mwan, ki Depite Swen Lazans Lasante, ki pou zwenn mwan la, ki pou donn nou detay lo la. E osi son Program Manager, Madanm Florida Bijou, ki nou pou ganny plis detay lo sa size vaksen Sinopharm. Alor, Cecile, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Medam, bonzour. Bonzour, Carol. Bonzour. Konman zot ete? Tre byen, mersi. Tre byen. Pour en Mardi, mwan osi. En Mardi granmaten, tre byen, mersi osi, mersi. Mersi. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi nou pou koz lo sa size vaksen Sinopharm, e nou pou koz trwa size. Nou annan bann dimoun 60 an e plis, aprezan zot kapab pran Sinopharm. I annan bann dimoun ansent ki prezan zot kapab pran sa vaksen. Apre, bann ki pe donn tete baba. I ti'n toultan en pwen kestyon, letan resers pa ti ankor sorti, sirtou bann madanm ansent, si zot ti kapab pran sa vaksen ou non. E la prezan, ozordi, nou a ganny plis detay avek zot. Tou avan nou konmanse li menm, li sa vaksen COVID ek donn tete baba, ki bann data i dir? WHO SAGE ti fer zot rekomandasyon an Me pour dir i annan, napa levidans ki i pa bon pour donn vaksen bann madanm ki pe donn tete. Me levidans i montre ki benefit vaksen i pli o ki risk ki egziste. Donk zot in fer zot konklizyon pour dir i benefisyel pour bann madanm ki pe donn tete pran vaksen, protez zot lekor e gran extent protez zot baba osi, byensir. Donk depi Me, sa rekomandasyon in ganny fer par WHO. Savedir resers in prouve la, la ou pe gete. I pa neseserman ki annan resers ki'n fer lo bann madanm ki pe donn tete, akoz data lo sa bann madanm, enformasyon syantifik a vin dan en pe pli letan pli tar, ki zot a kapab regarde, be konbyen madanm ki'n ganny sa vaksen, ki lefe ki'n annan, eski zot in tonm malad, ki gravite zot maladi, si zot in tonm malad avek COVID. Me napa, ziska mentnan, napa okenn enformasyon ki dir i pa bon. Donk, son benefis i pli o ki son risk. Ki son risk. Wi. Savedir la, pour bann madanm ansent ki pe regard nou, bann ki pe donn tete, savedir la, i kapab konfirmen ki wi, zot kapab pran zot vaksen. Wi, definitivman. Pa risk, savedir. Non. Kantite dimoun in pran vaksen ziska ozordi, kantite dimoun in pran spesifikman Sinopharm, ki vaksen ki nou pe donnen. Donk, nou ankouraz bann madanm ki pe donn tete pour al pran zot vaksen. Savedir, en madanm ansent, a nenport ki groses, son mwan son groses la, i kapab ale la. Well, sa, parey nou dir, i devret konsilte son gynecologist, obstetrician, e zot ava donn li go ahead, si egzakteman si zot kapab pran sa vaksen ou non. E selman, i napa okenn danze pour en madanm ansent pran sa vaksen. OK. Savedir, menm letan i pou donn nesans osi, napa okenn lefe danze lo sa baba? Non. Non, napa evidans. Non. Napa levidans pour le moman. Pour dir nou, pour dir i annan konsekans detrimantal. Donk, nou advise zot konsilte, al vwar zot gynecologist, ki ava regard zot kondisyon medikal a se moman. Gynecologist a pran sa desizyon avek madanm, ou kapab al pran, mon advise ou pour al pran, ouswa non. Zisteman, si konmsi i ansent li deza, e i annan deza detrwa konstrent medikal deza, menm si i ansent, e prezan i pe mazin ankor de fwa la, avan ler i pou al pran sa vaksen la, i pou al vwar son gynecologist pour baba, byensir, me lezot, kekfwa ti konstrent medikal ki i annan. Si i pou bezwen konsilte en dokter. Wi, pou bezwen konsilte, me selman, si ou annan problenm medikal dan lansentman, i preferableman ki ou pran sa vaksen. Akoz, par egzanp, i annan bann madanm ki annan tansyon, ki annan dyabet. Me i enportan ki zot pran sa vaksen akoz zot deza annan problenm medikal, e si zot ganny COVID, i kapab agrave zot problenm. Savedir pa pou fer okenn lefe advers lo lasante? Non. E pour bann ki pe donn tete baba prezan, en? Kan donn tete baba, dile direkteman, en? Eski i pa pas direkteman sa vaksen, pa pas direkteman dan dile tete sa? Non. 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 Levidans in montre, ouswa literatir, i dir ou pour dir napa okenn I pa pase through dile tete. I pa pase? Non. Me kote i pase? Well, i pa, savedir si sa baba pe tete, sa vaksen pa pe pase through sa dile tete konmsi pour konn sa baba. Akoz sa ki literatir i dir, se sa rezon ki fer li safe pour en madanm ki pe donn tete baba, i kapab pran sa vaksen akoz son zanfan pa pou ganny afekte ek sa. OK. Pour en madanm ansent, kekfwa i pa ti ankor pran son vaksen. Aprezan, nou dir i kapab pran son vaksen, kekfwa li ti'n deza teste pozitiv avan. Prezan ki'n pran son vaksen e apre i trouv li, i teste pozitiv la, apre ki'n pran sa vaksen. Ki zot annan pour dir lo la? Ben, i annan sa advice, sa rekomandasyon ki menm si ou'n teste pozitif pour COVID-19, apre ki ou'n rekipere, sertennman 4 semenn omwen apre ki ou'n ganny teste pozitif, ou kapab pran vaksen. E nou annan lenformasyon osi ki dir, pour dir sa vaksen i pa neseserman anpes ou ganny COVID-19. Donk, apre, vaksen i plito protez ou, ki ou pa vin ositan malad ki ou ti riske vin malad, e lensidans lanmor osi i mwens dan bann dimoun ki'n pran vaksen COVID, en vaksen ou lot. Bann vaksen COVID an zeneral, ou konnen bann diferan vaksen COVID ki annan, parey nou'n servi Covishield ki'n ganny devlope par AstraZeneca, nou'n servi Sputnik ki sorti, Sputnik 5 ki'n ganny devlope Larisi. E apre nou'n servi en kantite Sinopharm. E pa zis bann lenformasyon isi lokal ki montre nou sa tandans, me bann lenformasyon dan levidans enternasyonal. E kestyon ki'n tonbe, i dir, eski en madanm ansent i annan son drwa pour pa pran sa vaksen? Mon krwar nou a reponn sa diferaman. Tou dimoun i annan son drwa pour pa pran vaksen, me nou ankouraz zot pour pran vaksen. Otherwise, ki li vreman i pa anvi, then sa i son desizyon pour li. Wi. Si lezot keksoz i arive apre, pa bann Minister Lasante. I pa obligatwar, napa en lalwa Sesel ki dir pour dir dimoun i bezwen, i forse, i oblize pran vaksen kont COVID-19. E parey nou dir toultan, nou ankouraz dimoun pour pran zot vaksen akoz son benefis i pli o ki nenport ki risk ki annan. Zisteman, konman ou'n koz benefis, ki bann benefis vaksinasyon pandan lansentman e pandan ler ou pe donn tete baba? Madanm Bijou. Well, sa benefis, parey nou dir, i pou anpes ou problenm agrave. Akoz si ou deza annan en problenm lasante, ou pe ganny COVID, sa i pou agrav sa problenm. So, li sa benefis se ki pou anpes ou problenm agrave e ou kapab go through pregnancy byen. San okenn dout. Wi. Akoz i annan bann madanm ansent ki ti en pe retisan, kanmenm nou fek dir pour dir wi, ou kapab prezan al pran vaksen. Si zot ti ankor en pti pe retisan lo la pour pe mazinen konmsi, konnen dir, me la mwan, mon ansent, mwan avek mon zanfan, konmsi la keksoz ava arive, konmsi zis pour zot tir sa bann dout prezan, wi, ou kapab pran vaksen, napa nanryen ki pou arive dan ou lansentman ziska ler ou donn nesans. Sirtou Sinopharm, Sinopharm i safe pour lansentman li. Li i safe, wi. Wi. Napa ankor en teks, i dir, bonzour, zis met an tet ki still pou toultan annan en dimoun ki pa pou zanmen pou le pran vaksen, you are right, parey nou dir, i pa forse ziska prezan. Medical rights and privacy, mon lasante i mon responsabilite. Yes, you are right, ou lasante i ou responsabilite, me selman zis met an tet, parey ou'n dir, zis met an tet, sa vaksen fodre ou al pran, e si keksoz i ariv, konplikasyon demen, parey ou'n dir, i pa anpes ou ganny COVID, me selman i redwir ou risk, e i kapab anpes ou pa bezwen mor, i anpes ou ganny lanmor osi. Definitivman, sirtou parey nou konnen pour dir dan lansentman, en baba i depan bokou lo lasante sa paran. Si sa madanm i an bonn sante, sa baba sirtou i bezwen kantite loksizenn pour li kapab survive. E ler ou'n ganny COVID, COVID li atak ou poumon. E ou loksizenn ki ou pou prodwir through poumon, i pou mwens si sa baba li, i pa pou ganny ase loksizenn pour li kapab survive. E sa, dan serten sans, i kapab afekte sa baba, e sa baba i kapab mor. Si pa pe ganny son loksizenn, pa pe ganny tou son nouritir, E bezwen pran tou sa nouritir li. I pa pe gade si ou an bonn sante, si ou pa bonn sante li. I pran tou sa ki li bezwen. E prezan, si ou pa pe kapab donn li sa ki li bezwen. Ou konpran? So, vwala kot problenm i vini, swa toulede, swa sa pti baba i mor, swa ou menm ou petet, ou kapab mor ek sa COVID, akoz i pe atak ou poumon. E at the same time, ou annan en lansentman ki letan ou vant pe grosi, e pour espire, ou bezwen lespas pour espire, ou pa pe kapab espire, so sa i bann danze. Ki kapab arive, bann danze lansentman. I annan enn osi ki'n text, i dir li, i pe donn tete baba, eski i vedir ki i bezwen redwir lakantite fwa ki i pe donn tete baba letan i pran sa vaksen? Non, kontinyen donn tete baba konm dabitid. Parey i ete. Wi. Konmsi fer konmsi ti nanryen ditou. Egzakteman. Zis le sel diferans se ki in al pran sa vaksen. Vwala, vwala. Napa nanryen ki pou arive. Wi, wi. Vwala, pour retir ou dout, ki ou'n demande si ou bezwen redwir lakantite fwa. Non. Zis ou ale ou pran ou vaksen, de doz a par parite. Apre zis ou kontinyen parey routine. Parey ou ti pe fer, kontinyen donn tete baba, napa nanryen ki arive. Parey mon'n dir, sel diferans se ki ou'n al pran sa vaksen, i pou protez ou e protez ou baba. E parey ou lenkyetid i pe dir, napa nanryen ki pou arive avek ou baba. Ziska prezan resers in dir napa nanryen ki pou arive. Non. Non. Wi, se lenformasyon ki nou annan, i napa okenn risk ki pou afekte son baba. Me selman letid i ankor pe ale la. Mon krwar letid pou kontinyen dan plizyer letan avek lepok, avek bann vaksen, bann lefe bann vaksen. Akoz vaksen COVID, tou sa bann vaksen ti ganny devlope vitman an 2020, apre ki COVID ti ganny deklare an pandemik. Donk resers i kontinyen. I pou kontinyen. Wi. Apre, Carol, vaksinasyon i en keksoz ki very dynamic li. I pa reste statik li. I pou kontinyen. I vaksen COVID, i vaksen larouzol, i lezot vaksen, letid i kontinyen. I zis parey lontan larouzol, vaksen larouzol. Nou ti dir nou pran en vaksen, nou safe. Me la, ozordi, ou bezwen pran de vaksen larouzol pour kapab dir, pour dir ou kapab safe from larouzol. Ou konpran? I annan vaksen ki nou pe pran apepre sis doz pour nou kapab dir, pour dir nou safe. Ou konpran? So, i vreman dynamic la. Parey yellow fever. Lontan nou ti dir de doz tou le 10 an. Ozordi nou pe dir zis enn. So, i very dynamic. Lafason. Wi, i pa zis COVID, i pour lezot vaksen osi. E zisteman, nou nonm dimoun 60 an bomaten dan mon lentrodiksyon, e i annan dimoun ki'n call la, nou, ok, nou vin lo sa bout, i pe demande, sa, mon mazinen sa dimoun in sot 60 an, mazinen i pa ankor pran son vaksen, aprezan i pe demande, i dir, eski prezan zot kapab pran zot vaksen Sinopharm, akoz avan Sinopharm pa ti dan bout 60 an li, i ti 18 an e plis, me pa 60 an. Donn plis detay lo sa enn prezan, 60 an e plis avek Sinopharm. Ler nou ti konmans donn vaksen avek Sinopharm an Zanvye, lenformasyon ki nou ti annan, se ki ti annan etid dan bann dimoun aze 18 an ziska 59 an. Donk, o debi, nou ti dir nou pa pou ofer Sinopharm pour bann dimoun ki 60 an an montan. E par kont, nou ti annan konesans ki nou ti pou ganny Covishield, ki li ti annan bann etid lo bann dimoun par lao 60 an. Donk nou ti rezerv Covishield plito pour bann dimoun par lao 60 an. Koumsa nou ti annan plis sa konfidans ki nou pe donn dimoun vaksen ki suitable pour zot laz. Me ziska resaman, WHO in revwar lenformasyon lo Sinopharm e i annan sa rekomandasyon ki ou kapab donn Sinopharm tou dimoun 18 an an montan. Donk, se la ki nou envit tou dimoun ki pa ankor pran zot vaksen, si zot in ganny 60 an, vini, zot a ganny zot vaksen. Me si nou baze, avan ti annan Covishield, aprezan Sinopharm ki la, wi, e Sinopharm i pour tou laz, ler ou pe gete. Wi. Si ou ti kapab konpar sa de diferans, Covishield avek Sinopharm, ki avan nou ti pe donn Covishield, ki in expire, aprezan nou pe servi Sinopharm. OK. Ou le eksplike, Madanm Levy? Lo konparasyon dan ki sans? Lo, avan parey nou ti Covishield pour bann dimoun 60 an e plis. Konmsi ki ti annan mal avan, ki nou pa ti pe donn Sinopharm bann dimoun 60 an, e la prezan nou pe donn sa bann dimoun 60 an. Non, ti napa nanryen mal. Ti napa nanryen? Non. Non. Non, parey Madanm Cécile in dir, Sinopharm, letid pa ti ankor ganny fer lo dimoun par lao 60 an. So Sinopharm, li son letid i ti arive ziska 59 an. Ou konpran? Tandis Covishield, zot in fer zot letid en pti pe pli detaye. Wi. Me la ozordi, Sinopharm, zot letid in pa la o 60 an. So, i napa gran diferans. Annou pran ankor en text, i dir, be, tou sa ki pe mor ek COVID, se bann dimoun ki ti deza annan lezot konplikasyon medikal, vaksinen ou non. Eski vreman vaksen ki i ede ler poursantaz dimoun enfekte ki ti o komansman 100% non vaksinen, me la 40% pour dan enfekte si in vaksinen? Mon pa konnen si zot in konpran sa, mwan. Sa 40% se kwa? Si mon repran, i dir tou sa ki pe mor ek COVID, se bann dimoun ki ti deza annan lezot konplikasyon medikal, vaksinen ou non. Oke, sa i kler. Wi. Eski vreman vaksen ki ede ler poursantaz dimoun enfekte ki ti o komansman 100% non vaksinen, me la 40% pour dan enfekte si in vaksinen? Nou pa konnen kote sa data i sorti, me sa ki nou konnen avek nou lenformasyon, se bann dimoun ki annan maladi kronik, nou pe koz dyabet, koman dir, hypertension, se kwa? Tansyon. Tansyon, bann dimoun ki annan obezite, zot pli at risk pour devlop malad sever, e sa malad i vin pli worse avek i ariv ziska lanmor ki bann dimoun ki'n pran vaksen. Bann ki pa'n pran vaksen, zot pli at risk ki bann ki'n pran vaksen ler zot ganny enfekte avek COVID. Pour ou ki'n text nou, nou'n sey gete, nou'n sey lir, e Madanm Cécile in eksplike. Si ou pa satisfe ek larepons, zis si ou pou re-text nou, met li pli byen, fer li pli detaye, pli kler, koumsa i a retir tou ou dout ki ou annan. En lot kestyon ki mon ti anvi demande, lo sa kestyon nou'n koz maladi kronik, zisteman, avek Sinopharm prezan, nou dir ki byen kontrole. Wi. Apre nou'n koz obes li menm. Bann dimoun ki obes, kantite dimoun ki obes ki pa ankor pran vaksen, ou annan statistik? Non, nou napa statistik, non. Non. So, nou annan statistik la, to date, lakantite dimoun ki'n pran vaksen? Wi, nou annan statistik lakantite ki'n pran vaksen, me obezite, ki kantite zot ki obes, ki'n vini, ouswa ki pa'n vini, sa nou napa data pour le moman. I pa enn bann kriter ki nou mezire avan donn vaksen. Ah, OK, OK. Yeah, yeah. Annou revwar sa, get statistik, ou annan statistik avek ou? Nou annan la. Letan nou regard popilasyon Sesel, nou annan 72 519 ki'n pran vaksen, e sa i statistik ziska sanmdi, sanmdi ti ki dat, le 17, ziska sanmdi le 17, en. Donk sa i reprezant 73% popilasyon. E parmi sa bann, i annan 68 218, reprezant 69% popilasyon ki'n fully vaccinated, ki'n pran toulede doz. 69% sa. 69% ki'n pran toulede doz, wi. Wi. E sa nou pe koz 69% popilasyon, en, ki 98 000 e kek dimoun, en. E nou ankor pe, bann ki'n pran zot Covishield, ki pa'n pran zot dezyenm doz, nou nepli annan Covishield pour ofer zot sa mentnan. Bann dimoun ki'n pran Sinopharm, nou ankouraz zot pour kontinyen vini, pour zot pran zot dezyenm doz, pour donn zot sa proteksyon optimal ki nou kapab ofer zot. Me selman bann ki'n pran Covishield premye doz, ki pa'n ganny sans vin pran dezyenm doz, ki zot fer la? Well, nou pa ankor fer desizyon, me byento, ler minister i a come up avek en desizyon baze lo levidans, so nou a regarde ki nou pou fer pour zot. Si nou pou rekomann zot en lot course, en lot vaksen, akoz si zot in pran zis enn, si nou pe al konmans en lot, nou bezwen pran de. De. Wi. Savedir pour le moman la, zot pou bezwen tenir avek zot premye doz, wi, apre, ziska ler nou ava kominike ek zot, wi. Yeah. Nou'n koz lo maladi kronik, i annan en kestyon ki'n vini, en text ki pli boner nou ti'n koz lo la. Zisteman, i dir bonzour, bonzour osi. I dir, eski pasyan kanser i kapab pran sa vaksen? Pasyan kanser, wi, i kapab pran sa vaksen, si sa pasyan in geri. E an menm tan, i kapab konsilte son dokter, son spesyalis, pour kapab regard son kondisyon, pour li kapab donn li en konsey si i kapab pran son vaksen. Savedir pour ou ki'n text la, otomatikman, ou pou bezwen ganny kontak avek ou spesyalis avan, si ou deside pour ou vin pran ou vaksen, si ou ankor dan dout, me anmenmtan, si ou'n fini geri, ou kapab pran sa vaksen. Vwala. Wi. Annou pran en lot text, i dir, bonzour, mon ki'n text o konmansman, OK, ou, OK, i dir, i pe redir sa 100%, en. I dir sa 100% dimoun enfekte ti non vaksinen, me right now, zis 40% enfekte ki i bann ki'n fini vaksinen. Eski vaksen i pe vreman ede? Vwala, ti zis en kestyon dan sa, dan tou sa la. Son kestyon se ki, eski vaksen pe vreman ede? Wi, nou vaksen pe vreman ede akoz lamazorite dimoun ki'n pran vaksen, bann ki'n malad, en bon pe zot in survive. Konpare ek bann ki pa'n pran vaksen ditou. E zisteman, ou'n nonm poursantaz, ou'n nonm statistik, 69% bann ki'n fini. Wi, fini pran toulede doz. Premye avek dezyenm. Eski la nou pou dir nou'n ariv herd immunity ankor, oubyen non? Nou krwar nou bezwen ankor en pti pe plis poursantaz monte pour nou kapab dir, pour dir nou'n ganny herd immunity, akoz herd immunity sort of revize. I nepli 70% la, herd immunity preski 90% pour nou kapab dir nou'n ganny herd immunity. Savedir nou pa ankor arive sa target, savedir? Non. Non, non. Nou ti set nou target 70% letan nou ti konmanse an Zanvye. Me avek devlopman pandemik, sa poursantaz herd immunity in sanze e revize plito. Wi. Donk, osi tan dimoun ki nou kapab ofer vaksen, ki vin pran zot vaksen, i ed nou protez nou popilasyon an zeneral. Donk, nou target i nepli 70%, e osi tan posib, maksimom ki nou kapab fer dimoun, ankouraz dimoun pour pran zot vaksen, i pou pli bon pour nou pei. Pli bon. E nou popilasyon. En pti pe pour nou ale ziska 90, si nou pe target 90. Bon, pti pe ankor, pa. Wi. Kekfwa nou pa pou tro ganny madanm ansent e tou depan kantite, pa, napa bokou kekfwa madanm ki ansent, me selman nou pe target bann dimoun ki pa zanmen vin pran menm, ki pa le tann nonm vaksen ditou. Evidaman, wi, wi, i enportan. Me selman, i enportan pour bann, i annan bann dimoun ki pa le tann nonm vaksen ditou. Me le moman ki zot pe kit pei pour al dan lot pei, zot vin pran. E toultan ki zot Sesel, zot pran vi. Wi, wi, ziska ler zot deside pour zot kit pei, la i OK pour zot pran vaksen. Ki, mwan, anyway, pa tro bon pour nou pei, akoz ou bezwen mazinen, nou bezwen solider antre nou pour nou kapab protez nou pei, rather ki nou pe mazin protez pei en lot dimoun. Mon swete sa parol in ganny pase. Mon krwar i en mesaz tre, tre enportan akoz i arive regilyerman ki dimoun pe rod zot vaksen mentnan akoz tou senpleman sa pei kot zot pe ale, i rekomande pour dir zot pran zot vaksen avan antre dan sa pei. Donk, parey Madanm Bijou i dir, fodre nou solider konman en pep. Annou mazin mon ser, mon frer, mon tantin, mon tonton, pa zis in ler pour mwan al promnen aletranze ouswa. Vwala. E par kont, i menm en keksoz en pe frapan ki mon'n eksperyanse, en serten dimoun en pe aze, i demande pour li ganny vaksinen. Sa msye i isi Sesel, li depi Zanvye i Sesel, e depi avan isi Sesel. Mon dir, be napa problenm, msye. Ou kapab pran ou vaksen, sant vaksen i ouver Mont Fleuri. A, zot pe donn Sinopharm. Mon dir li, wi, msye, se sa vaksen ki nou annan. A, non, pa sa enn ki mon oule, mwan. Mon oule AstraZeneca. A, i annan son prefere, li. I annan son prefere. I OK. Me AstraZeneca, i sanmenm sa vaksen Covishield ki nou pe donnen depi Fevriye, nou'n konmans donnen, i pa'n vin pran. E nou'n fer kantite anonsman pour dir vaksen pou expire. E msye pa'n vin pran, e la mentnan i pa vaksinen akoz i menm, i ankor pa oule pran Sinopharm. Ou war, donk, i annan bann sitiasyon en pti pe retisan. Ki pe fer sa delay. Wi. Si nou kapab dir. Wi. Me selman, medam, ler nou pe gete, ziska ler nou pa ariv sa herd immunity 90%, savedir pa pou arete donn vaksen. Non, me toultan ki nou annan vaksen, nou pou kontinyen donnen. Fodre ler sa ki nou ti annan, nou'n donnen, in fini, nou pa pe ganny ankor. Me toultan ki nou annan, nou pou kontinyen donnen, akoz nou pa pou kapab zis kit sa vaksen la dan en fridge, asize dormi. So, i enportan pour nou kapab donnen. So, kontinyen donnen ziska ler i fini, wi. Once ki nou ariv target 90% ki nou herd immunity, Prezan i annan dimoun ki kontinyelman pe vin pran, kontinyen donnen, me ou dir, OK, nou'n ariv nou target immunity la, annou arete nou kanpanny prezan. Non. Non, pa bliye, i annan bann, ler ou'n ariv en laz ki ou kapab pran vaksen prezan. Si par egzanp, mwan pase, mon ti annan 17 an, la mon'n ganny 18 an, mon kapab pran mon vaksen. Me sa, en keksoz, en cycle ki pou kontinyen tou dan lefitir, sa. E apre nou swiv levidans dan lemonn, nou swiv rekomandasyon WHO, petet annan en zour ki WHO i dir, be, in ler pour donn en booster. E si nou annan vaksen, nou pou kontinyen donn vaksen. Kontinyen donnen. Wi. Mon pou retourn lo sa madanm ki pe donn tete baba li, en. Ouswa li menm li sa enn ki pou ansent konmsi, en. Eski i vedir ki sa manman, li, i pou ganny ase antikor letan in fini pran sa vaksen? Wi, i pou devlop antikor, parey nou tou, menm si nou devlop antikor, wi. Menm sa madanm ansent, menm sa ki donn tete. Wi, byensir. Sa madanm ansent, sa madanm ki pe donn tete, si i pran son vaksen, i pou devlop son antikor. Napa nanryen ki pou anpes son lekor devlop antikor. Pa pou annan okenn lefe lo sa baba. Non. Unless sa madanm i vreman, sa dimoun i annan en problenm lasante, akoz dimoun letan i annan zot problenm lasante, zot iminite i tant pour desann. So, pour zot, sa petet ki pou en problenm. Me sa i tou depan lo lekor endividi. Lo lekor dimoun, son defans konmsi? Wi. Son sistenm defans. Yeah. Mon pou pran ankor en teks. Bonzour bann madanm. Bonzour osi ki pe regard nou la bomaten. Zot byen zoli bomaten. Nou pe ganny konpliman. Mersi bokou. Mersi. Sa i fer nou konmsi gonfle dan nou sez la bomaten. Mon kestyon, mon pe konpran, savedir si en dimoun in pran son de doz vaksen e i annan malad kronik, e still i annan en gran risk pour mor, en kestyon. Apre i annan en lot, dan menm teks sa, en. Si i ganny COVID, akoz mon pe konpran ki laplipar lanmor i parmi bann dimoun aze ki atrap COVID e zot annan lezot maladi. Eski sa bann dimoun ti'n fini pran zot vaksen? En sel teks, i annan trwa kestyon ladan. Nou reponn sa premye kestyon. Ale, wi. Son premye kestyon, i dir koumsa, bann dimoun ki ganny maladi kronik, eski i still annan en gran risk pour mor? Sa i premye. Well, parey nou'n fek dir, zot iminite, zot annan maladi kronik, zot annan problenm lasante, zot immune system, zot immune defans i vreman ba. Vreman ba. So, sa i vreman i kapab afekte en pti pe lefikasite vaksen dan son lekor. Apre lot i dir akoz i pe konpran ki laplipar lanmor i parmi bann dimoun aze, mon pa konnen si zot pou dakor ek sa, ki atrap COVID e zot annan lezot maladi. Nou napa okenn statistik avek nou. Nou pa'n anmenn okenn, nou pa'n prepar nou pour en kestyon koumsa. Nou kapab fer en pti resers pli tar. Apre nou a pas sa lenformasyon separeman. Me si nou swiv en pti git sa ki pe arive dan lemonn antye, i resanble pour dir vreman se bann dimoun pli aze ki mor akoz ou pli aze, ou en pti pe pli frail, parey ou dir an Angle, en pti pe pli feb, ou lekor en pti pe pli feb, ou iminite i mwens. E i posib ki ou annan en serten malad kronik parey dyabet, parey tansyon, parey, e COVID i afekte, parey Madanm Bijou, i afekte nou poumon. E se en group, bann dimoun aze i en group pli vilnerab. Pli vilnerab, la ou gete. Wi. Zot a risk an kantite. Wi, zot a risk, wi. E son trwazyenm bout kestyon dan sa menm teks, i dir, eski sa bann dimoun ti'n fini pran zot vaksen? Pa pou kapab determinen sa. Nou napa lensidans lanmor, konbyen ki'n pran vaksen, konbyen ki pa'n pran vaksen. Sa lenformasyon i la kot minister, me i pa avek nou ozordi. Zot pa'n anmenn lenformasyon, me selman i la kot minister, ou kapab taler donn en pti call Minister Lasante, ouswa letan i fer bann press conference, i adres zot kestyon avek en zournalis e petet i ava ganny reponn. OK, si mon pou pran ankor enn. Bonzour Carol, bonzour osi. En pti kestyon pour sa de madanm, please, OK? An vi ki Langleter in fek tir tou restriksyon yer, kan ki Sesel pou tir sa bann restriksyon, nou osi? Mon pa tro sir si sa de madanm pou kapab reponn, me selman mon a gete, mon pe zis gete si ou kestyon i annan relasyon, i annan pour fer avek vaksen. Mazinen nou'n ariv 70% herd immunity, bann artis ek mizisyen pa pe kapab travay e perform dan bann levennman, nou osi nou annan nou drwa. Mon pa tro krwar tousala. Zot pou kapab reponn, mon a gete ki Madanm Cécile i dir. Mon krwar sa pa en kestyon ki a nou nivo nou kapab reponn, i en kestyon Minister Lasante, sa. Minister Lasante, desizyon minis an konsiltasyon avek Komisyoner Lasante Piblik. Donk, i pa en kestyon pour nou, mersi. Egzakteman. Ki ou pou fer, zis adres li dan press conference, letan Minister Lasante i fer, e la Dokter Gedeon, li ki komisyoner, i a kapab reponn ou kestyon, akoz ou annan trwa kestyon ki ase relevan, ki ase enteresan, e i a kapab reponn ou kestyon, me selman sa de madanm ki la, strikteman, nou pe koz lo vaksen pour bann madanm ansent, vaksen pour bann dimoun 60 an e plis, e osi bann vaksen ki bann madanm ki pe donn tete baba aprezan. Okenn lezot lenformasyon ki zot anvi partaz avek nou, ki bann pe donn tete baba, bann ki pandan lansentman pa ankor konnen, pa ti ankor ganny edike? Mon krwar pa, mwan osi non, mon krwar nou napa okenn lenformasyon siplemanter. Donk, non, nou napa, fodre espere nou'n kapab donn sa, konman dir, sa konfidans bann madanm ki pe donn tete, bann madanm ki ansent, ouswa ki pe plan zot ansentman. E apard sa, tou bann dimoun par lao 18 an ki pa ankor pran zot vaksen, vaksen i la, nou la pour ed zot pour fer sa swa. E alors, vini, vin pran zot vaksen. Me selman, si ou pe plan ou lansentman right now, ou ansent, ou ansent, ok. Me selman si ou pe deside pour al fer zanfan byento, eski i konseyab pour pa plan konmela? Eski COVID en pti pe pli rafale, oubyen ale apre ou a plan, oubyen plan apre pran vaksen? Well, si nou pe koz lo vaksen Sinopharm, si ou pe plan en lansentman, i pa pou anpes ou pran ou vaksen, akoz dan lefitir, nou ti pe dir, si ou pe plan ou lansentman, swa ou redwir, ou pa pran vaksen. La, i pa pou anpes ou pran vaksen, ou kapab kontinyen pran ou vaksen, e lansentman ki ou pe plan, i pa sipoze anpes ou pran ou vaksen. Me COVID ek lansentman, i vreman fer mal. I konplike tou. I vreman fer mal, i konplike tou. So, anyway, tou dimoun i annan son drwa pour li fer son zanfan. Me selman la, dan sa letan pour la, la konmela, petet, mwan mon ti a sizere ki si nou pe mazin plan en zanfan, nou esper ankor en pti pe letan. Espere plito. Wi, esper en pti pe letan, les sa COVID, at least, rafale, stabilize, wi. Nou war en bon rediksyon konmsi la, ou a dir, ok, ou safe. Egzakteman. Akoz sansan la, i pou agrav sitiasyon la. Wi. Yeah. E transmisyon dan kominote ankor pe kontinyen. Wi. Donk, lot zafer ankor. Wi, wi. E si mon pran ankor en teks, i dir, bonzour, i annan dimoun ki al pran vaksen aletranze akoz Minister Lasante pe donn zis vaksen Lenn ek Lasin. Se sa ki nou annan isi Sesel, ki pa ganny dan sa bann lezot pei. Akoz lasante pa les prive donn vaksen ki zot napa? Zot pou kapab reponn sa, en? Sa i en kestyon polisi avek bann regilasyon ki bezwen met an plas. Donk, ankor, nou pa kapab reponn, non, i pa dan nou konteks. Pa zot nivo pour reponn, parey mon dir, bann kestyon parey, i kapab ganny reponn, me selman i annan son dimoun ki kapab reponn. Anmenn li dan bann press conference, kot bann zournalis ki al press conference, donn zot kestyon e a pas atraver sa, e bann dimoun ki la dan press conference, i bann dimoun kle, ki kapab reponn zot kestyon. I bann pwen, bann bon kestyon, me selman sa de dimoun ki la, zot spesifikman pour le kote vaksen. Me selman nou kapab, si nou kapab dir en pti keksoz lo la, akoz i annan sa pwen ki'n leve pour dir i annan dimoun i al aletranze pour pran vaksen. Pa, okontrer, i annan Seselwa ki viv aletranze, zot in vin isi Sesel, espesyalman pour vin pran zot vaksen. Wi. I vin pareyman konmsi. I vin menm zafer, donk, e si ou regard sa vaksen Covishield, se sa vaksen AstraZeneca ki'n devlope. Langleter in donn en kantite vaksen AstraZeneca, e sa vaksen ki nou annan, i apel Covishield, akoz i en kontra ant AstraZeneca avek Serum Institute of India, ki menm teknolozi i ganny servi pour, well, ti'n fini devlope pour prodwi sa vaksen. Donk, i menm vaksen ki Langleter pe donnen. Menm zafer. Egzakteman, i menm zafer. E ler nou issue en kart vaksinasyon, nou marke Covishield, AstraZeneca dan bracket, akoz i well known pour dir se menm vaksen. OK. Bonzour Carol, ek bonzour sa de madanm. Akoz mannyer, akoz mon pa pe pran sa vaksen? Mon get en kou son kestyon. Enn lezot text, konmsi ti a byen zot text li byen antye, fer nou lavi fasil, donk si pour mwan lir, pour dimoun kapab reponn. I pe dir pa pe pran sa vaksen, like, 14 or 15, ziska manmay 18 an, OK. Si mon pe lir bann bout anba pour mon ganny li byen, mon menm ni. Son kestyon se ki akoz pa nou pe dir par lao 18 an, pa pli ba? Pli ba. OK, pour reponn. OK, OK. Levidans ki nou annan lo vaksen ki nou pe donnen aler ki le, se ki sa vaksen, avek rekomandasyon WHO, i bon pour donn bann dimoun 18 an an montan. An montan. OK? Vaksen Sinopharm ki nou pe donnen la konmela, i pa'n ganny advise pour donn bann zanfan par anba laz 18 an. Par kont, i annan vaksen dan lemonn, e Lanmerik pe donn vaksen bann zanfan 12 an an montan. Me nou, nou napa sa vaksen Sesel la. Petet dan lefitir nou ava annan, me aler ki le, nou napa. Nou napa. E i difisil ganny vaksen. I pa fasil aste vaksen, zis ozordi ou deside ou pou al aste vaksen. I annan en kestyon demand and supply dan lemonn antye. Donk, pour le moman, nou pa kapab donn vaksen bann manmay par anba 18 an. Par anba 18 an. E ou ki'n text la, ki'n demann sa kestyon, Madanm Cécile, mon mazinen in fini reponn sa enn. Ou ki'n fek text nou, in dir manmay 14 avek 15 an, i annan vaksen pour zot. Madanm Cécile, mon krwar in fini reponn sa. Dan pei aktyelman la, nou napa sa vaksen. Tou vaksen ki annan, ki dan pei ki egziste actually la, se bann vaksen par lao 18 an e plis. Madanm Cécile in reponn, e la mon zis redir, e annou pran enn de ankor. Bonzour Carol, ki nesesite advertise toulezour sa Sinopharm? Enn kestyon. Be akoz zot pa fer li de fwa dan lasemenn? En lot kestyon. I paret i pe al ekspire e prezan i pe met presyon lo dimoun pour zot fer dimoun vini pour fini. Lo TV mon vwar Covax ganny preskri par, ganny war par WHO, be akoz pa sa Sinopharm? Kat kestyon. Mon krwar i annan en pti pe konfizyon petet osi. Covax i pa en vaksen li. Covax i en organizasyon ki fasilit konman, livrezon, non, procurement e livrezon vaksen. I en organizasyon, i pa en vaksen. Mon krwar zot in sa. E en dezyenm pwen ki mon'n konpran la, i annan ki nou bann vaksen Sinopharm pe al expire. Wi, wi. Sa i paret ki i pa korek. Prezan pe met presyon lo dimoun pour fer vini. Non, non, i pa korek, non, pa ditou. Pa ditou. Mon krwar nou annan en batch vaksen ki pe expire 2022, enn en pe pli tar dan lannen ki swiv, dan 2022. Donk, sa kestyon expiry vaksen, sa en keksoz ki nou ti annan avek Covishield, ki ti expire avan. Wi, fodre pa konfize. Pour le moman, napa okenn vaksen la Sesel dan posesyon Minister Lasante ki pe al expire. Sa ki'n expire, wi, ti annan Covishield, me selman in fini ganny dispose, in fini expire. Sa lenformasyon sa enn pa kredib sa enn. Me son lot kestyon ki ti pe demande, akoz zot pa fer li de fwa par semenn, dan lasemenn? Konmsi ki nesesite advertise toulezour sa Sinopharm, akoz pa fer li de fwa par semenn? Selman ou pa'n tro donn nou plis, de fwa, de doz oubyen, like, de fwa par semenn. Si mon konpran byen, petet bann lanonsman schedule vaksinasyon sa, be nou fer li regilyerman koumsa, akoz i enportan pour fer li ki dimoun i konnen, mon anvi pran mon vaksen demen, mon konnen mon kapab al pran mon vaksen demen, kote mon pou ale, keler. E par kont, menm avek sa bann lenformasyon ki ganny disemine toulezour, i annan dimoun ki telefonn lofis regilyerman, pe demande kan i pou pran son, eski i kapab pran, kote i pou ale. Kote i pou ale. Wi. Donk, sa call nou gannyen, tou lazournen, lazournen antye, ki vedir, kantmenm nou pe anons li toulezour, i still annan dimoun ki pa ankor tande. So, dimoun pa get televizyon, pa ekout radyo, zot leve, zot desann dan semen. I resanble pa, parfwa. Me selman, nou kontan zot desann. Si zot lentansyon se pour pran vaksen, nou welcome zot. E i swiv ek en call sa, en call ki mon'n note la, zisteman, tann pe dir sa. E li sa dimoun, li pe demande si zot pou, donn ankor partou lo Mahé, akoz pour le moman nou pe donn zis en landrwa, nou pe donn zis kot Mont Fleuri. E li, son kestyon, in demande si zot pou donn ankor partou lo Mahé, oubyen si zot pou zis kontinyelman reste la Mont Fleuri. Well, sa i bann desizyon ki nou kapab pran pli tar. So, nou pa pou kapab dir ou non, nou pa pe donn ankor lo Mahé, pa vedir sa. I annan posibilite kekfwa pli tar nou kapab ranvers nou bann desizyon. So, nou bezwen asize, sort of, regarde egzakteman kwa ki bon pour zot, pour nou kapab konnen ki mannyer nou kapab adres sa sitiasyon. Adres sa sitiasyon. E madanm ki pe donn tete baba in text nou, i dir, bonzour, mon pe donn tete mon baba, kote mon kapab pran mon vaksen, silvouple? Mont Fleuri. Mont Fleuri. Mont Fleuri. E sel landrwa ki nou pe donn vaksen la, lo Mahé, se Mont Fleuri, e li toulezour li. Wi. Li toulezour, depi 8h30 ziska 3h. 3h. Desann Mont Fleuri, ou a ganny ou vaksen, si ou pe donn tete baba, napa nanryen ki pou arive avek baba. Desann la konmela menm la, konman ou'n demann ou kestyon. E mon pran en dernyen, i dir, bonzour. Sorry. Annou pa bliy bann dimoun Praslin avek La Digue. Wi, wi. Pour zot i dan Merkredi. Madanm Bijou. Praslin i dan Merkredi, La Digue, ou bezwen met lapwentman, akoz avek ou nurse, i organiz en zour pour zot, me depan lo kantite dimoun ki zot pe gannyen. So, i organize, akoz sa Sinopharm i en one dose vial, so i fasil pour administre dan bann landrwa parey La Digue. Parey La Digue, wi. I pli fasil. Wi. Savedir Praslin dan Merkredi selman, e La Digue call, met ou apwentman, e ou a ganny apwentman, ou ava ale. E isi Mahé, pour le moman, se zis Mont Fleuri ki nou pe administre vaksen, e parey ou'n text nou, desann la bomaten, al pran ou vaksen, parey mon ti dir, nou pou pran sa enn dernyen ki'n tonbe. Bonzour, hi Carol, hi. E bonzour sa de madanm. Bonzour. Zot dir si ou pa pran vaksen, ou pou ganny COVID e ou pou mor. Ou kapab konmsi zis rasir li sa, en? Madanm Bijou. Pa nou ki'n dir sa. E bon. Zot pe fer dimoun enkyet, zot pe fer dimoun per, bezwen text demande si vre. I pa nou lentansyon fer dimoun per, i nou lentansyon ankouraz dimoun pour protez zot lekor. Si mon konpran li, kot i pe tande partou dan son zorey, i konnen i pe per. La in vini dir mwan, mon a demann en kou mwan menm, si mon konpran li. Eski i vre sa? Non, nou pa kapab. Madanm Bijou napa larepons. Non. OK, vwala, OK, text. Non, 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 i pa vre ditou. Aret enkyet, ou pa pou mor, me selman fer ou drwa, ou devwar. Si ou pa anvi al pli grav ki lanmor, al pran ou vaksen, desann, al pran ou vaksen, fer li byen. E apre ou kapab dir zot pour dir mon pa'n mor, gete mwan, mon'n al pran mon vaksen, mon pa ni mor, mon pa ni pou mor, koumsa ki i fer. Medam, mersi bokou. Bomaten la, nou'n fer letan pour nou eksplik en pti pe bann madanm ansent, bann ki pe donn tete baba, e bann dimoun 60 an e plis ki zot kapab al pran zot vaksen. I napa okenn risk avek sa, resers in prouve, ben, toulezour i annan resers ankor, bann letid ki bann dimoun i fer, me selman la pour le moman, wi, ou kapab desann, annou ganny nou herd immunity, nou pe target 90%, nou pa ankor arive, nou'n ariv zis 69%. Ki nou pran toulede doz. Si ou pa ankor pran ditou menm, la i plis ki ler pour desann, Sinopharm i an abondans la, bokou i reste kot Minister Lasante, e desann pour al pran ou doz. E pour ou ki bezwen plis lenformasyon, tou le swar lo televizyon SBC, nou dir kote ou kapab al pran ou doz vaksen. Medam, mersi bokou. E pas en bonn zournen ozordi. Mersi, Carol, osi. Mersi de menm. Mersi bokou.